Kecelakaan seorang pengendara motor wanita menabrak mobil Kijang terekam kamera CCTV. Kejadian terjadi di Jalan Imogiri Bakulan, Bantul pada Kamis, 13 April 2023. Video insiden kecelakaan tersebut diunggah oleh akun Instagram Dashcam Owners Indonesia Jumat, 14 April 2023. Dalam video terlihat awalnya pengendara mobil Kijang hendak menyeberang jalan. Saat badi mobil tepat di tengah jalan, melaju pemotor wanita menabrak bagian belakang mobil. Akibatnya pengendara wanita tersebut terjatuh.